So wetin be the biggest thing wey you don do for woman now? Ah, bros, I don buy land for woman. For Nigeria? For Nigeria, yeah. How much the land cost? The land cost 1.2 million. See, I come use money to take come do again now, now, now. You no see wetin you use money do? No, because after all, now, now, at least I no dey suffer. Seven boys, one girl, all of us dey Europe. My mom still dey UK. I no understand. So me, I just dey enjoy myself. Now I buy gold put for all of them. So all this other na gold now? All na gold, no be say, no be blink blink o. Talk true. This your necklace nko? I swear na gold. This your necklace, how much be that one now? This my necklace now, na 1,600 with the pendant. Then all this thing wey you pack for you and all of that. 1415. I don't understand. For each one? No, for all of them? For all of them, yeah. How many even dey your ear? One, two, three, four, five, six, seven. Yeah. Seven this side again. Yeah. Na wow. Ah, what to do now? So you say you don't see wetin you wan use money do? No, at least me, I just dey enjoy myself. Because I fit sleep, I no go wake up. Na so e reach. I no get wetin I wan use money do now. I go buy phone too now. Ma, see, which one be that? Sir. Who's Samsung? Samsung Z, yeah. How much be the phone now? This one I buy am 850. Eh? 850. 850 euro. Yeah. Okay, you no just see wetin you wan use money do. No, me, I no go use that take dey go dey do saraka for people. I don do saraka, dem no know the value. Yeah, I swear. You never marry now? No, I never marry. I still single now. Ah, wetin you dey wait for now? Oga, we dey look for the right one. I want to be right. You know they see all these girls wey plenty wey dey follow you. Bros, no, normally girls no dey. I no dey get time because I dey travel well well. I no dey too get chance for work. So most of my friends wey I tell say I need woman, I go tell the woman say, see how you take dey o, go collect small thing for your hand. Ah. Okay, they go tell the girls, they say you too get money. Say I get small thing, no be say the money too much. Okay, so the girls wey dey call, they dey call for money. Na the money that they call for, they no dey call for the love. Ah, I swear. You call wetin you dey go for? You dey go for love, abi you dey go for wetin? Bros, I don rent house for woman for 3 months. Me and her no see, I no even see part. I take care of am well, even buy iPhone for am. But at the end of the day, they ask me whether na the money wey I dey give am wan dey come. Me, I come for where I dey, and I dey travel, I dey work. I no fit just come instantly. So okay, you pay 3 months rent for am. Yeah, la. He tell you say whether na because of those one you wan knack am. No, he say whether na that one wan dey knack am. I even buy iPhone for am. He say no be those one him dey find. Na me him dey find. Me, I just dey dey with am for morning till night. I no get that time now. I dey work now. I no understand. Me, I no dey go for, I dey go for relationship, bro. Because na this total na wetin be say yes, you tire. So no be wetin you take start. Okay, wetin be the worst wey woman don do now wey pay you pass now? The worst thing wey woman don do me say yes, I make am dey okay. At the end of the day, I no knack am, I come go dey knack my friend. I swear. That's true. I lie for you. Ah, where that for happen for Bonga? For Europe here. Ah, e no knack you, go knack your friend. Because I no get chance, I travel. I dey travel. We dey for 3 months. So wetin be the biggest thing wey you don do for woman now? Ah, bros, I don buy land for woman. For Nigeria? For Nigeria, yeah. How much the land cost? The land cost 1.2 million. Then wetin happen at the end of the day? The woman block me at the end of the day. Na your babe, abi na? As in, social media for serious, see am, we just dey follow up. I just like am. You understand me? How you come go buy land for am? Na I take do birthday gift for am. Her birthday. So you na money you take dey find woman, abi na wetin? I no understand. But you know say this life wey we all dey so, I believe say if you get money, you make your woman dey happy. Your woman no go put eye for outside. But some girls now no come know wetin dem want. Na dey be their problem now. Yeah, no be all, but some girls now no know wetin dem want. So correct, na you still dey single now? I dey single now, yes now. Which kind of woman you dey like now? Just girl wey go just love me for who I be, not be for wetin I get. Yeah. And all of them wey dey come, all of them dey come for the money. Because I no dey toast them, no be my friend. I know wetin my friend tell them before they come. Okay, so then na your friend be dey give you the babe? Yes, yes now. So you go tell them say make dem arrange woman for me. Say I dey look for serious relationship now. Okay. Dem come give me babe now. At the end of the day, na the babe go come turn me to one maga. Maga. So dem go tell the babe say everything dey with you. Say make dem go harvest that kind issue. I mean, no dey stupid na. I swear. So your last relationship na how long now? My last relationship now, when I say serious relationship now, na for 3 years. 3 years? Yeah. I no dey into serious relationship for 3 years, but that one no mean say yes, I no dey knack. If I wan knack, I'll make control. Yeah, yeah. So your last relationship, wetin still end that one now? Now I dey still dey tell you where I first talk about yourself, say I rent apartment for do everything for so now. The girl see. You come go dey knack my friend. Yeah. Say because you dey say me dey travel, I no quick come see am. Because say I be, as in, him dey on those kind stuff. I mean, no get that time now because now they say if man no get money for Europe. But apart from money now, you dey treat woman well. You know say money no be everything. Yeah, no, bros. When I say treat woman well, I no just say 100, I say 80. Now you dey try. Yeah. 80. E clear now. E clear. Wetin be your next expectation now? How you think na your next relationship go be now? My next relationship, na how I do I take dey carry other ones now. I still take carry. I no go come say because say one girl offend me, I come jam another relationship, me I come dey use am dey punish am. No, I believe say yes, God wey still give me go continue to dey give me. I still dey use am dey help people wey need am. Na wetin I just see. So you believe say your next relationship now go lead to marriage? If the girl serious. You nko, wetin dey your mind? Me dey, I ready 100 serious. You never born pikin for Nigeria? No, I never born. I never even born for here now. So the girl now wey go carry belle for you, wetin you go give am as a gift? Girl wey go carry belle for me? Say na Europe here I for meet am. I swear, if I no buy house for her for Europe here, me I know why. Ah, you go buy house for the girl? I'll buy house for her for Europe here. If I no buy house for her for here, me I swear. You never buy for yourself, you wan buy for woman? Me I no need. I get. Okay, you don get. Me I no dey talk too much. Clear. Okay, wait, you believe am say you fit see true love for here now? True love dey Europe, yes. You sure? Yeah, 100. So why many men dey complain now? No, because they never jam their soulmate. That's just the fact. So you too still believe am say you never jam your soulmate? I think so. Ah, yeah. E clear. Wetin advice you get for people now? Advice wey I get for people say, at least no dey use wetin girl do you or wetin guy do you take dey judge other guys or dey judge other girls. This your watch na how much be that one na, make I see? This my, na Guess now. Huh? Na Guess. How much you take buy that one now? Like this one na 150. 150 euro. Yeah. E clear well well now. Wetin be the most expensive thing wey you get now? Most na my jewelries. Where you dey here, abi? My jewelries, the ones wey I, for the now, the ones wey I just put for body now. Okay, na be the most expensive. For my body for now. Okay now, e clear now. So which car you, wetin be your dream car in future? My dream car? I no get dream car. I dey like wan change car every time. Ah, okay, which one you dey drive now? Na Benz, G-Wagon. G-Wagon? Yeah. Okay. Na you dey drive? Yeah. Ah, how much you take buy am? I no buy, na gift. Okay. E clear now. Where be your dream country? My dream country, Canada. After I don start to dey produce, we wan really settle down, say we don tire for hustle. Na Canada. Then your mother wey dey UK, you no go like to go meet her for there? I dey go see that one. Even this one wey dey Italy wey abduct me sef, at least I still know say yes, I don still to decide where to stay now. Okay, you still get oyibo mama wey abduct you for here? Yeah. E clear well well now. So you get advice for people dey watch you now? Advice, any advice? No, I no too get advice. I don tell wetin I wanted. They say make dem no use bad take pay bad. Make dem use good take pay good. E clear well well now. E clear. I agree. Bad guy. I swear.